mis amores, ¿cómo están? Espero que todos estén muy bien y en salud, que es lo más importante, porque como siempre les digo, lo demás viene solo. Mis amores, son alrededor más o menos de las 12 del día. Hoy no sé por qué, pero siento más hambre que nunca. Raider está llegando del trabajo porque hoy no tuvo que ir al segundo trabajo. Irene está desde ayer en casa de su papá, que se quedó ahí a dormir y viene para acá más tarde. Como ven, tengo la cocina todavía un poco desordenada, porque desde que me levanté un poquito tarde y pues empecé a grabarle el story time para contarles quién era mi prima, etcétera. Y ya cuando verán este video ya habrán visto el story time. Y de antemano les quiero dar las gracias a todas las personas que van a comentar cualquier tipo de comentario. Muchísimas gracias. Nada, así como ya casi la hora de almuerzo, miren lo que tengo delante de mí y no me lo puedo comer. Miren esto, mis amores. Miren qué cosa más rica. Esto se le llama aquí en Italia ciambellone. Nosotros lo estuvimos comprando esta mitad en el supermercado. Está súper que rico, pero no lo puedo comer porque eso es harina pura. Nada, voy a ponerme a recoger la cocina, que como pueden ver no es tanto, son 2 o 3 platicos nada más para preparar algo de almuerzo para nosotros, para mí, para Raider y para Turna. Entonces voy a estar preparando para mí, para Raider, voy a estar haciendo un poco de verdura, brócoli y esas cosas, o si no mejor voy a hacer un poco de ensalada para mí, para Raider. Y voy a estar friendo alguna cotoleta de pollo para mí, para él y para Turna. Entonces le voy a estar haciendo su pastica con también un pedacitico de carne. Nada, acompáñenme en este nuevo día. Vamos a ver qué pasa. El día está nublado afuera, pero no deja de ser un día maravilloso. Gracias por eso. Y pues nada, mis amores, vamos a ver qué pasa en el transcurso del día. Les estaré grabando absolutamente todo lo que yo haga dentro de la casa. Ustedes mismos me lo han pedido. Morena, aunque sea dentro de la casa, pero grábanos. Estoy muy feliz y contenta porque hoy logré comunicarme nuevamente con una amiga que tengo de la infancia, desde que estábamos en la primaria. Ella vive en Estados Unidos, tiene 3 niñitos y bueno, si vas a ver este video, te mando muchísimos besitos y estoy muy feliz que volvimos a comunicarnos y es que estamos en comunicación por WhatsApp después de tantísimos años. Que vaya, hemos pasado prácticamente la infancia juntas en lo que es la primaria. Y me da muchísimo gusto, de verdad. Así que nada, mis amores, vamos a empezar el vlog de hoy aquí. Acompáñenme a fregar esas cositas y a preparar el almuerzo. Les mando muchos, pero muchos besos y nos vemos dentro de un ratico. Bueno, mis amores, como pudieron ver, recogí toda la cocina, miren, está toda limpiecita, solamente dejé el sartén donde voy a freír el pollito y el agua que voy a poner a hervir para Turna. Y bueno, ahora aquí en este bol voy a estar preparando la ensalada para mí, para Raider. Aquí ya puse a hervir lo que es el agüita para Turna. Ahora voy a estar sacando la ensalada. Vamos a estar comiendo valeriana. Valeriana con tomatico. Este tipo de ensalada se llama valeriana. Mirenlo aquí. ¿Qué pasó? Ahora vamos a comer la papa. Está como que un poco congelado, mis amores, miren. Está como un poco congelado porque el frío está muy alto. Entonces, bueno, vamos a enjuagar los tomaticos y a enjuagar la ensalada. Espérate. Bien.
Bueno, mis amores, ustedes saben que quería hacer un poquito de ensalada con el pollo para mí, para Raidel. Pero dado que la ensalada estaba un poquito congelada, se había congelado un poquito, no se ha puesto como la ensalada bien rica, ven, como esa que está fresquita, que se ve la hojita fresquita, entonces está como mojadita. Y lo que vamos a estar haciendo va a ser tacos, voy a hacer 2 tacos para Raidel y 2 para mí. Voy a estar poniéndola a esta ensalada que preparé, atún, esta caja de atún Raidel la estuvo comprando en el MD, trae 12 latas de atún y costó tipo 7 euros y algo. Entonces voy a estar haciéndola con atún y el pollito lo voy a freír aparte. Sí, voy a hacer un taco así, 2 tacos para él y 2 para mí. Y voy a estar friendo el pollito aparte. Eso es lo que voy a hacer. Ahora le voy a estar dando el almuerzo a Turna, que ya se lo estuve preparando, mírenlo aquí. Le hice su pastina con el formaggino mío, que es el quesito mío que se le da a los niños. Y ella me tiene loca porque anda cogiendo las papitas y lo que quiere hacer es reguero en el piso. Ahora le voy a poner un poquito de queso de este, que ya el formaggino no habría que ponerle, pero yo le voy a poner justo una rociadita para que ella le sienta un saborcito diferente. Bueno, miren, pero he bajado bastante, mis amores, estoy enfocada. Les dije que le iba a hacer un video explicándoles bien cómo es que hago el ayuno y lo que hago. Y ayer encontré un video de un doctor, que después les voy a estar dejando el nombre, donde explica que no trae complicación ninguna hacer un solo pasto al día. Entonces esto se lo voy a estar dejando también. Estoy hablando mucho y ella quiere su almuerzo. Aquí en la casa, ¿no? Aquí en la casa. Ya puedo dar nuestra vida. Dale, dale, ¿Cómo está algo? No, Patricia. Dile. No, coño, no me pongo así, todo demacrado, chica, coño. Mis amores, hoy es otro día, muchísimas felicidades por el Día de las Madres, un día muy especial para todas nosotras, las guerreras, las que tenemos nuestros hijos, las que los cuidamos, los llevamos hacia adelante, las que le damos todo a cambio de nada, las que aceptamos a nuestros hijos con sus pero y con sus contras, las que amamos a nuestros hijos hasta el infinito y las que nos volvemos leonas cuando a nuestros hijos le pasa algo o con quien se meta con nuestros hijos. Felicidades también para esas mamás que tal vez no pudieron tener hijos o no los tienen y los han adoptado, o tal vez han querido a un sobrino como un hijo. Felicidades para ustedes también. Muchísimas felicidades. Sé que no estoy en mi mejor momento porque no estoy maquillada ni nada. Estaba recogiendo la casa, de hecho me voy a poner a fregar ahora. Ayer no pude terminarles el vlog porque me sentí un poquitico mal, mis amores, y pues no pude terminar el vlog, pero hoy estoy al 100, como pueden ver. Voy a estar preparando el almuercito dentro de un ratito. Ya estaba sacándome las cositas. Miren, me estaba sacando este contorno que sería como un... Miren, me arreglé mis uñitas primero que nada. No me gusta mucho ese color, no me gusta mucho, es como un color cielo. Entonces hay que darle la manito bien dada porque entonces queda como dispareja y no me gusta mucho como me quedó, pero bueno, ahí vamos. Esto es como un contorno, mis amores, mírenlo ahí. Es como un contorno de verduras que vienen ya como grillade, no sé cómo decirles, ¿no? Y por aquí tengo petit pois. Entonces voy a estar haciéndome estas dos cosas para almuerzo. Solamente verdura. Hoy si no voy a comer carne, tal vez me hierva un huevito, pero no voy a comer carne. Este video así se los voy a estar uniendo al videito de ayer para que tengan completamente un vlog y no faltarles el día de hoy. Ya mañana en cuanto me levante, entonces empiezo a grabar normalmente. Como les dije ayer, muchísimas gracias por sus comentarios, son todos aceptados. Tuve que quitar sí 1, 2 o 3 comentarios porque la verdad es que me llamaban hasta sinvergüenza, me llamaban
me dijeron no tienes vergüenza, me dijeron eres una fresca, me dijeron algunas cosas que no me gustaron. Y yo simplemente en ese video, mi prima me lo pidió, porque mi prima dice, sí, yo voy a salir y entonces si no dices nada te van a empezar a preguntar. Si dices, entonces también te van a decir, pero es mejor decirlo porque así ya el que sabe y me ve no me dice nada. Pero es verdad, a veces no se sabe cómo quedar con las personas porque le eres sincera y las personas entonces en vez de entender el video lo que hacen es, niña, ¿cuál es el drama, niña? No, entonces si no eres sincera y no le dices nada, cuando saca a mi prima empiezan, oye, pero coño, pero mira, es un machorro. ¿Me entienden lo que le quiero decir? Es la realidad de la vida, es así. Yo me quedo con ser sincera, así me digan lo que me digan. Pero bueno, nada, quería decirles eso. Yo me voy a estar comiendo esto, Raidel está llegando del trabajo y me voy a arreglar más o menos para salirles en el video, pero me verán así en pijama. Lo que voy a hacer es que me voy a recoger un poquito el pelo hacia atrás para no verme tan despelucada. No voy a estar poniéndome cosas apretadas, ni faja, ni nada, porque no estoy para eso hoy. Así que nada, me voy a poner a terminar de recoger la cocina y nos vemos más tarde. Un vlog normal aquí en casita. Irene ya hizo las tareas, la estuve peinando, hizo las tareitas. Mami viene y le estuve lavando su cabeza. Y mírenla ahí. Mírenla ahí, está peinadita. Le estuve lavando bien su cabecita, cortándole las uñas y todo. Le recogí. Sí, la va a llamar su amiguito Leandro, que va a ponerse a jugar con ella dentro de un ratico. Ya le recogí. Sí. Ella no quiere a su hermana aquí en el cuarto, no la quiere. Miren, a Turna le voy a lavar la cabeza ahora también, pero estoy esperando que llegue Raidel porque con Turna así no es fácil. Le recogí todo el cuarto a Irene y pues bueno, ahora voy a recoger mi cuarto. Déjala ahí un momentico, mamá, que no está haciendo nada. Déjala un momentico. Y entonces, bueno, voy a recoger mi cuarto, mis amores. Les voy a enseñar, Irene me estuvo regalando esto. Miren qué cosa más bonita. Es como una calamita, como un imán que se pone en el refrigerador. Miren qué cosa más linda, con unas florecitas. Está súper que bonito. Y bueno, yo lo estuve pegando aquí como todas sus cositas, que ustedes saben que yo la pongo siempre ahí. Y bueno, nada, me voy a poner a recoger la cocina, mis amores. Y vamos a pasar el día, vamos a ver qué pasa. Gracias por sus comentarios, de verdad quiero que ustedes lo sepan. Y nada, muchísimas felicidades para todas mis amores. Bueno, aquí estoy haciendo un dulce de leche para mis amores de esta casa, porque ustedes saben que yo no lo puedo comer. Tal vez me meto una esquinita en la boca, pero yo no puedo comerlo. Entonces, bueno, eché 3 tazas de leche, mis amores, y a 3 tazas de leche le eché 2 tazas de azúcar y le estuve echando un limón entero, el zumo de un limón entero. Antes de echarle el zumo del limón, estuve revolviendo esa leche con el azúcar. Y después le eché el zumo de limón, porque una vez que se le echa el zumo de limón para que se corte, no se puede revolver por al menos unos 20 o 25 minutos que ella empiece a hacer el grumito, empieza a hacer estas cositas. Luego de hacer esas cositas empecé a revolverlo y a esperar que se vaya todo el suero, todo el agua que va quedando de lo que es la leche. Y como ven aquí, ya está casi densándose. Ahora hay que revolverlo bastante hasta que coja su colorcito rico y hasta que se ponga bien cremosillo. Hay que revolverlo para que no se queme, mis amores. Entonces, bueno, así se lo estoy enseñando. Le eché también una cascarita de limón porque me gusta mucho el saborcito que le da. No me gusta echarle canela, hay personas que le echan canela, a mí no me gusta. Entonces, bueno, ya se los enseñaré ya cuando esté listo para que vean qué cosa más rica. Como pueden ver, ha estado lloviendo muchísimo. El día está súper que nublado. Miren para eso. Ha estado lloviendo mucho, mucho, mucho. Irene hoy no estuvo yendo a la escuela, mis amores, porque hoy tenían que entrar a las 11 de la mañana. Y pues de 11 a 1 y media que va, 2 horas si acaso. Entonces no la llevé. También el tiempo estaba así, preferí no llevarla. Y bueno, se quedó en casita. Mañana va tempranito para su escuelita. Y bueno, aquí seguimos en la revolvedera. Miren esto. ¿Pero qué hace Turna con ese abrigo? Ella no se quiere quitar. No se quiere quitar ese abrigo. Miren la casita que Raidel le ha hecho a Turna. Miren para eso. Turna. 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 Mira para acá. Ay, Dios mío santo. Miren ese abrigo. Mira cómo le hace los ojos. Mira. Ay, mamacita. Esa niña como sabe. Dios mío santo. Amores, miren cómo me ha quedado este dulce de leche. Espérate que tengo que ponerle la luz. Miren esto, mis amores. Parece picadillo. Qué cosa más rica. Miren, almiboso. Miren esto, miren, cremoso.
Qué cosa más rica. Miren eso como va para abajo cremosito. Ay, qué rico. Miren eso, mis amores. Ay, mi madre, qué cosa más rica esto. Miren qué bien vino este arroz con leche. Miren qué cremoso, miren eso. ¿Arroz con leche? Digo, dulce leche. Miren qué rico vino este dulce leche. Miren qué cremoso, qué rico. Vamos a dejar al Suana que pruebe a ver cómo quedó. Mírenla, mis amores, miren. Acostadita ahí mirándose los muñequitos, miren. Sale para la calle. Aquí estamos viendo Taola. A ver. Se pone contenta cuando hay dulce. Prueba. Dale. Miren eso que rico cuando Reyes lo echa. Enséñalo la tacita. Miren eso que rico, mis amores. Miren eso que rico, mis amores. Bueno. Ay, mi madre. Qué cosa más rica. Rico. Me recuerdo que mi mamá lo hacía mucho este dulce. Sí, dulce leche. Mi abuela lo que hacía mucho era cremita. Cremita de leche. ¿Tú sabes quién es el monstruo haciendo cremita de leche? Mi tío. ¿Me escapé? ¿Te gustó tanto así de verdad? Ay, echa, cógelo. ¿Qué te quedó grande la bichota? Ay, bebé, ¿qué fue? No, pues que muy calladita. Bebé, que por donde no contigo. De eso estás mirando que menos yo te tenía bonita.